Kunngit pingasut suli nalliutinnginnamik juullikkunniiginnarallassaagut, tassa juullimi ikiorsiisarneq unnuummanna tamassami sammissavarput. UiO-minilu allaaserineqarsimasoq taanna aallaavigissavarput, tassa allaaserineqarsimagami nunatsinnigooq juullikkunni ajornartoortoqartoq. Ilumoornerpami tamassa ukiortaami siulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. UiO-mini atuartartut juullinngilaataanni aviisini marlunni atuarsinnaavaat Sisimiuni juulli navianartorsiortoq. Taakku tassanilu peqataasut unnuummanna pulaartoraakka, immissinnut ilisariteqqaalaaritsi. Uja, uanga Sialortaliakkami ateqarpunga. Uangalu Mette Hansen. Dorthe Margrethe Møller. Aap, tassa Sialorta Mettelu ilissi UiO-mini peqataavusi immikkut taamatut pisariaqartitsinersi aallaavigalugu, taava Dorthe Margrethe illit familiecenterimi ningiuuvutit ila. Ja. Siullermik Sialorta illit, qanoq ippa taamatut UiO-mini allaaserineqarluni? Tassami aallaqqaammut tusarakku tupappunga ila. Ukua qanoq. Tassa ilaatigut allaaserineqarpoq imatut nipilerlugu: Ukioq manna juullimut akissaqassanerpugut, ukioq manna juullissanerpugut. Tamanna ilumoorpa? Naamik. Tamanna ilumoornngilaq. Qanoq pisoqarami? Sooruna taamatut allassimasut? Tassa taassuma apersortuisup oqaatsikkaluunnaanngitsut suli allamik apersulertarpoq. Taava soorlu ima oqaatsinik uteqqikkaangamigit taava oqaqqittungalu allatut oqaqqittarpoq. Taava allanngortoorlutik. Tassa imatut uani UiO-mini allaaserineqarpusi ilaa soorlu juullimut akissaqanngitsusi imaluunniit juullissanngitsusi. Suna ilumoortua, qanoq juullisiorpisi? Juullisiorpugut meeqqakkalu, meeqqammalu, meeraqarfimmalu angajoqqaavi. Ataatsimoorpugut, nuannisarpugut. Soorunalimi ataatsimoortaratta juulli malunnartittaratsigu. Taava orpeqarluta sorpassuit suna tamaat meeqqat nalunngisaat atorpagut tassami. Mette, tassa illit uani UiO-mini ilaatigut allaaserineqarpoq Sarfannguaninngaanniit, illuminngaanniit, nutaanngitsuminngaanniit maanga umiatsiamut nuussimasusi. Illit arfinilinnik meeraqarputit. Uani allaaserineqarpusi, allaaserineqarnersi qanoq eqqortigaa? Soorunami aamma allaavoq. Oqaatsikka tamaasa tassami sivisulaarpoq apersorneqarnera taavalu assiliortorneqarnerput. Kisianni soorunami eqqumiilaarpoq taama allaaserineqarluni eqqunngitsortaqarlutik. Qanormi ilissi taava juullisiorpisi? Nuannersorujussuarmik juullisiortarpugut. Meeraqarama arfinillit. Nalinginnaasumik soorunami juullisiortarpugut. Dorthe Margrethe, ilinnut saalaariarutta. Tassa uku arnat marluk imatut allaaserineqarput ilaa soorlu juulli navianartorsiorpoq, juullimut akissaqaratik. Taavalu illit oqarsimaneragaallutit taamatut ukioq manna familiecenteri juullimut ikiorsiinissaminut akissaqanngitsoq. Tamanna ilumoorpa? Ilumoornngilaq, assut pakatsinarpoq eqqunngitsumik taama annertutigisumik allaaserineqarmat. Aamma neriorsuigaluarami tamaaneereernermi kingorna allaaserisani takuteqqaarniarlugu saqqummiutinnginnerani, kisianni tamanna pinikuunngilaq siullermilu aviisillu tulliani. Taamaammat naqqiissutinik allappugut aamma nassiussivugut. Erseqqissaatigilaassavara tassa UiO-mikkut pissarsiariniarnikuugaluarparput, taanna iluatsinngilarput, kisianni Dorthe Margrethe illit oqarnittut illit pissarsiarisimavit, qanoq oqarpat? Tassa soorunami utoqqatserput allaganngorlugu piumagamikku aamma soorunami taanna pissusissamisoorpoq, taamaammat Naqqiissutit taakkua paasillugit tigulluarpai. Pissanganarpoq qanoq annertunerusumik naqqiissuteqaqqissagunik saqqummeeqqissanersut. Tassa Uudajammikkut decembari imaluunniit novembari naalernerani tamatuma missaani tamaaniissimapput. Illit qanoq igaagit tamaaniinnerit, soorlu nunatsinnut ilisimasaqarpasippaat? Soorunami maanngarniarmata pissanganartuuvoq, innersuunneqarsimavugut suliffipput. Taavalu ilaqutariinni aamma sullissisuugatta juullilernerani ilaqutariinni ataatsimoortitsisaratta aperisimapput, taamaalilluta aamma sullitatta ilai aperisimavagut, qaaqqusimavagut immikkut malunnartitsiniarluta. Taavalu piareersaatit piffissami sivikitsuararsuarmi ingerlappagut, kisianni piviusunngorpoq ukua, una isuma eqqarsaatigalugu ukioq manna aningaasat killeqarmata aammalu ilaqutariinnut kiffartuussivik ukiut tamaviisa periarfissariuaannarparput sullitatsinnut juullerpalaartitsinissaq, ukioq mannalu qinnuteqarsimanngilagut. Kingorna misilinnikuugaluarparput, missingersuusiorluta imaluunniit pilersaarusiorluta qanoruna iliorniassasugut. Taava saaffiginninni una najoqqutaralugu oqarsimavugut immikkut aningaasassaqarata. Taavalu erseqqissaassutigalugu Namminersorlutik Oqartussaninngaanniit tapiissuteqarnissaq periarfissaammat, kisianni taanna aamma allaaserineqarsimanngilaq. Taavalu aamma illuatungaanut saatinneqarluni ajornartorsiortutut, akissaqanngitsutut ilaa. Tassa taanna annerusumik takutikkusussimarpasippaat, soorlu Sisimiormiuulluni tupannalaarpoq taamatut atuarlugu, soorlu familiecenteri ukioq manna ilaqutariinnut pissakilliortunut immaqa akissaqarsimanngitsoq, juullisiortoqassanngitsoq. Qanoq ippa ilinnut atuarakku? Anniallappunga misigissutsikkut inuttut tiguara sivikitsukullammik, kisianni soorunami uagut suleqatigiit eqqortoq aammalu peqataasut namminneq apersorneqarnerminni eqqortut nalunngilaat, taamaammat nalunngilarput qanoq oqalulluta. Aamma ilumoorpoq Sialortap oqarnera apersuinerminni suliluunniit nassuiaassinik naammassinngitsoq qallerneqartarneq allamik apeqqummik aperineqartarneq taanna puullaaqqinarpoq, uanga aamma puullaaqqinarivara taanna. Taavalu aamma sisamanngornermiuna tikittussaagaluaramik tusagassiortorlu assiliisorlu. Sila perloqattaarmat timmisartoqannginnami aatsaat arfininngornermi tikikkamik. Arfininngornermi illoqarfiup orpissuata saavani naapeqatigiittussaagatta aatsaat takananiilereersugut takkukkamik. Taavalu piffissaq sukkasoorujussuarmik ingerlalluni. Nalunaaquttallu akunneri marluinnaat peqatigiiffigisussaallutigit. Taavalu taakaneeriarlutik anaana meerarlu angerlarsimaffiannut Mitsikkut najugaqarfiannut aamma apersoriartoramikkit koorinik, puiagassanillu meerartaannut aamma pajullutik. Aap. Taanna qujanartorujussuusimassaaq illuatungaatigut koorinik poortukkanillu pajunneqarluni taamatut. Ilissimi atuarissiuk una Udøjamminnut taamatut allaaserineqarnersoq qanoq tiguisiuk? Uanga aallaqqaammut tupaqaanga ila, oqarfigineqarama. Soorunalimi assut tupaqaanga qiaannartariaqarlunga ukua imaattoq tusakkakka. Taava oqarpunga ajunngilaq pisiarissavara, atuassavara, paasissavakka uanga. Iluarsigassaqarpata ikiortissarsiortariaqarpoq. Taakkumi eqqunngitsumik allassimasortai takugakkit qanoq qisuariarpit? Assut tupaqaanga tassami. Ajorineqaqalungalu pigama. Tassami qanoq iliuusissaarullunga qiaannalerlunga. Tupangaaramalu paatsiveerullunga. Allatut ajornartumik Dorthimut qarpunga. Dorthe sianerfigaara pissarsiarinialuppara paasiniaaffigalugu. Qujanartumik iluatsitsigama tassami. Qanoq. Tassa paasisinnaavara ilaatigut meeqqatit ilaa allanneqarmata soorlu ukioq manna meeqqap ilaa atiataariarlugu juullernissaa nalorninartuusoq. Ja, tassa taanna. Taanna. Tupannarpoq assut. Taava kisianni uku juulli nalunngitsorujussuugamikku juullerpalaartarlutillu. Juullisioraangamik tamatigut aanakkut ataataasoq taavalu uagut tassami. Qatanngutaalu uagutsinni aamma juulli malugisaratsigu. Aappi. Miiti illimmi Udoojamminnut taanna una allaaserineqarsimasoq atuarakkit qanoq qisuariarpit? Imatut iserfiginngilakka. Aatsaat qaniusattumi takkuitsoorsimaakku tunorlerpaamiittut. Ilanngunneqarsimanngissoraleraluarama. Kisianni taamaanngilaq ila juullisiortarpugut nuannersumik pissaaleqilluta misigisimanaviarpugut aamma juullisioraangatta. Tassa Udoojamminnut atuartartorpassuusut nalunngilakka uanga aamma Udoojamminnut atuartarpunga. Taavalu taanna saqqaani taamatut allaqqasoq tupannalaarpoq atuarlugu. Dorthe Margarethe illit arlaannik eqqarsaateqarpit sooruna taamatut allaaserinnikkusussimasoq taamatut sammivilerlugu? Tassa nalunartua, una assiliisartoq siullerpaamik aatsaat nunatsinniippoq, nunatsinniinnerarpoq taavalu aappaa siornatigut Kangerlussuarmiissimavoq aammalu Nuummi. Allamiissimanngilaq aatsaallu Sisimiuniilluni. Tassa taanna peqqutaasinnaavoq aatsaavissuaq nunatsinniinnertik aallaavigalugu. Taamaassimasinnaavoq soorunami nammineq immaqa nassuiaatissaqartissinnaavaat. Una pakatsinarnerpaajugami oqariarlutik allaaserinninnerminni takutitseqqaarniarlutik taavalu taamaaliortoqarani. Immaqa uanga isumaga malillugu allaaserisaassamik allaaserisamilluunniit takutitseqqaarsimagaluaruni immaqa pakatsinarsimassanngikkaluarpoq. Aamma nalunngilarput aviisimiittussaalluta ila. Allaaserinninnissartik taanna soqutigimmassuk. Aamma qaaqqusissutini allakkatta taanna ilanngupparput. Udoojamminngaanniit pulaartoqassalluta taakkualu saqqummiussiniartut imaluunniit allaaserinninniartut aamma. Taamaalillutik aamma takkuttut namminneerlutik nalunngilaat apersorneqarsinnaallutik. Kisianni soorunami pakatsinarpoq taanna kukkusumik ila taamatut qallunaaluanngikkaluarlunga qallunaaninngaanniit ilisimasakinnik immaqa najoqqutaralugu aamma taama saqqummiussisinnaammata. Taamaammat tullissaqassappat soorunami uanga misigisimavunga suliffiga tunuliaqutigalugu mianersornerusariaqassallunga. Tassa Udoojammi kukkussutertik taanna nassuerutigereerpaat ila utoqqatserlutillu. Suu. Aamma siusinnerusukkut uannut eqqaavat taanna tikikkamik isummatik uniuussimagaat. Taannaana qanoq? Suu, tassa isummatik assut uniuussimavaat meeqqat ukua ilaqutariillu peqatigisagut ulloq taanna. Meeqqat eqqissisimasorujussuugamik aamma tupigusukkunaramik ukua qallunaat aamma oqarsinnaagutta uniffeqanngiusallutik ila kaffisoqqugaluarpagummi piffissaqanngillanngooq suligamik taamatut oqarlutik. Taavalu aamma aappaata ernini oqaluttuaralugu arlaleriarluni timimigut nallornikuusimasoq ila pilukattarnerminik taavalu tupigusuutigalugu kalaaliaqqat ulloq taanna isigisani takusani eqqissisimangaarmata immaqa kalaaliaqqat uagut ila isigut kisimi aalasarput taavalu tupigusulluta tunuarsimaarlutalu pisaratta. Assorsuaq naalagalugit eqqumiigivaat, eqqumiiginerarpaat meeqqat taama uninngalluartigimmata malinnaallutillu. Aap, tassa tupigusussimapput. Qanoq kalaallit takorloorsimaneramitigut. Suu. Taannami uterfigeqqilaariarutsigu taanna ukioq manna juullimut ikiorsiisarnersi taanna sipaarniarfigisimagissigut ukiup aappassaa. Taanna qanoq ippa tassami ikiorniartarpisigit imaluunniit sipaarniarfigiveqqavisiuk? Naamik, sipaarniarfiunngilaq. Soorunami aningaasat killeqartuaannartarput ukiumiit ukiumut atugassiissutit. Taavalu oqareernittut periarfissaajuaannartarput ukiut tamaasa Namminersorlutik Oqartussanut aningaasanik immikkut qinnuteqarsinnaaneq. Taannalu aamma akissaqartinneqarsimanngilaq. Aamma siuliani Ukioq kingulleq qinnuteqarnikuugaluarpugut imaluunniit qinnuteqanngilagut ukioq kingulleruna. Sulisut ikippallaarnerput pissutigalugu aamma piffissangaatsiaq atortaratsigu piareersaasiornermi. Soorlu siornaakkunni katersortarfimmiinnikuuvugut juullerpalaartitsilluta sullitat ilaqutariit assigiinngitsorpassuit amerlasoorpassuit aamma peqatigivagut, nerisippagut immikkut igasoqarpoq, aliikkusersuisoqarpoq, aliikkusersorpagut uagut suleqatigiit. Palasi iivangkiiliumi atuaavoq, erinarsoqatigiit erinarsorput, aamma tamakku tamarmik aningaasatigut naleqarput. Ilaqutariit koorinnaatsippagut, meeqqat puussiarannatsippagut, taavalu aamma immikkut tuniserusuttoqarmat meeqqat puujagassaannik aamma taakkua saniatigut tunisisoqarpoq. Taava tassa Udøyami taamatut oqariartuutaa Sisimiuni juulli navianartorsiortoq ilumuunngilaq. Suu, ilumuunngilaq. Aap. Miiti, Sialoortalu ilissinnut uteqqilaariarutta. Ilissi ukioq manna qanoq juullisiorpisi? Soorlu arlaanninngaanniit ikiortippisi? Dorthe Makkarattakkut saniatigut. Uanga kommuniminngaanniit pappiaqqamik tunisittarpunga. Meeqqat juullisiutissaannik. Koorimi aallertarpugut pappiaraq tigugaangakku kommuniminngaanniit Pisiffimmut. Taava Pisiffimminngaanniit juullisiutissaat ima ikiorneqartarpunga taama. Taava saniatigut aamma aanakkuisa ikiortarpunga. Tassa amigaateqarneq ajorpusi? Amigaateqarneq ajorpugut. Aappi. Miiti, ilissi aamma amigaateqarneq ajorpisi juullikkunni? Suu. Soorunami immaqa peqarnerpaanni ajorpugut. Kisianni eqqissiivilluta juulli atortarparput. Qanormi ippa ilissinnut taamatut ikiorneqartarluni soorlu Udøyamikkut kommunimi arlaannilu? Uanga iluaqutigisarpara ila, uku meeqqakka pingasuugamik. Taavalu sisamassaat una paarisassakka sisamat, taava ataaseq paarinngilara. Angajoqqaama tigunikuuaat. Taava tassami qanoq. Ikiorneqarluni ajunngilaq, tigulluarnartorujussuuvoq. Aap. Miiti, aamma illit taama isumaqarpit? Suu, uatta isumaqataavunga. Aap. Qujarunnartartorujussuuvoq. Suu, qujarunnartartorujussuuvoq. Aap. Tassa takorloorsinnaavara taamatut arlalinnik meeraqarluni taavalu suliffeqarnani juullikkut immaqa pikkunalaartarsinnaassasut. Kisianni ikiorneqarluartarpusi. Suu. Udøyamini allaqqasoq taanna juullissanngitsusigut taanna ilumuunngilaq. Ja, ilumuunngilluasaq. Aappi. Dorthe Makkaratta. Qanoq ilissinnut pingaaruteqartigaa juullilernerani ilaqutariit pissakinnerusut ikiornissaat? Sullissisuulluni nuannersorujussuusarpoq. Aamma tunisiumatulluni soorunami annerusumik minnerusumilluunniit naluneq ajorpagut pisariaqartitsisoqaraangat. Taamaammat piffissaq qaninnerusoq ungasinnerusorluunniit eqqarsaatigalugu assigiinngitsutigut eqqarsaasersorpugut ataavartumik pisariaqartitsisut nerisassat tungaatigut periarfissarsiuunniarlutigit. Aap. Qanormi saaffigineqartigaa uku Udøyaminiittut atuarneqareerlutik inuit qanoq qisuariarpat? Annerusumik qisuariartoqanngilaq, naluara ukua allassimanerit najoqqutaralugit nalinginnartut imaluunniit ilumut taamaattoqavinnersoq upperineqarnersut. Annerusumik peqataasut avataaninngaanniit saaffiginnittoqanngilaq. Aap, aappi. Ilissimi Sialoorta Miitilu arlaannik ilaqutassinnik imaluunniit qanigisassinnik arlaannik qisuariarfigineqarpisi? Joo, uanga ilaquttamma. Tassami ikiugassaagut soormi oqarneq ajorpit, taamatut uanga tupavataarpunga soorunalimi ila. Naamik uanga ikiugassaanngilanga, amigaateqanngilanga. Miiti, illimmi qisuariartoqarpa? Imatut uagut ilutsinninnaq ila. Una qilanaarisimagatsigu aviisiniinnissarput. Taavalu apersorneqarnissarput. Aamma ilimaginngikkaluaratsigu taama eqqorpianngitsigisumik pisoqarnissaa. Imaallaat massakkut paasitippasi innuttaasut qanoq piviusut innersut. Qanoq periuseqarpisi tassani una immiunneqarmat, assilineqarmat, apersorneqarmatalu, susoqarpa ulloq taanna? Tassa siullermik illoqarfiup orpiani, orpiata saavani naapittussaanikuuvugut. Taava taakkua qaaqqunikuusagut ilaqutariit ataatsip kisimi takkukkamik suliffitsinnukareriarluta sianerfigiortorpagut tusarniaaffigalugit takkuttoqarniarnersoq. Ulloq taanna aamma nalaatsorluni atuarfimmi qiortaarrakkamik taavalu meeqqerivinni aamma arlalinni qiortaarrallutillu ilaqutariittut ataatsimooramik. Ilai takkussinnaanngeriaramik pissarsiarisinnaasagut pissarsiarivagut. Taavalu silatangiaateriarlugit orpik pinnersartipparput meeqqanut. Aamma orpiup pinnersaatissai Ujammip atuartartuininngaanniit nassiussaasimapput. Taakkualu tamaanga apuunneqarlutik. Kaageeqqanut allaat aamma atuartartuninngaanniit allakkapuussaanik nassiussisimapput, kisianni soorunami apuupput aamma apuukkamik seqummakorujorujussuupput nerisassaanatilluunniit. Qanoq takorluuisimanerami aamma quianaannarporluunniit. Taavalu ilaqutariit aamma takkuttut taakkua 12-llunni ikinnerugaluartut koorinnatsinneqarput Ujammit nammineerlutik ajunngisaarnermikkut koorinnatitsipput nerisassat qeerlutooq akussaalu assigiinngitsut mamakujuttut meeqqanut ilaqutariinnullu aamma tunniuppaat. Taava orpiliarpugut aamma, orpiliariarluta kissartutuuppugut, meeqqat kakaavisuupput, æbleskivetorput nuannisarlutik puiaallutillu pipput. Ualeq nuannersorujussuarmik sivikikkaluamik atorparput. Aappi. Tassa Ujammit immaqa allaaserisaa eqqornerpaanngikkaluarluni kisianni tassami ajortumik isumaqanngillat kisianni tassa. Atuarsinnaavarpummi aamma atuartartutik kajumissaarsimagaat assigiinngitsunik nasseqqullugit maanga nassatassaminik. Suu, qujanartorujussuupput taakkua tunniussisimagamik. Ja. Aap, naggataatungaatigut arlaannik eqqaasassaqarpisi massakkut juulleqqammerpoq, ukiortaaq aallartereerpoq. Ukiortaami arlaannik pilersaarutaarpisi? Assut pilersaaruteqarpallaanngilanga uanga. Nuummi erniartornissaq taanna kisimi. Aap, tassa qaammatit arfineq-marlunni massakkut naartugut. Joo. Sisamassaat meerartaartussaallutit. Arfinilissaa. Arfinilissaa kisianni sisamassaa. Sisamassaa aap, paasisaq. Miiti illimmi massakkut ukiortaaqqammerpoq arlaannik sussamaarpit? Imatut pilersaaruteqanngilagut inuuneq nalunaqimmat. Kisianni neriuppunga peqqilluta tamatta inuuneq ukiut ingerlateqqikkumaarlutik. Aappi, ilumummi Dorthe Makkarita illit arlaannik naggataatigut eqqaasassavarpit? Tassa ukiumi nutaami sullitta eqqarsaatigalugit assigiinngitsutigut pilersaarusiorfigissavagut. Taavalu aningaasanik aamma qinnuteqarnissarput taanna aallartereerpoq. Aamma neriuppunga juulleqqinnissaanut ajunngeriarutta aamma sullitat arlaatigut aaqqissuussiffigisinnaassallutigit. Aappi. Ja, qujanarujussuaq pingasuullusi tamatuma pulaarsinnaagassi. Naggataatungaatigut aqagu mitaarfiusussaasoq ilisimavarput innuttaasullu mitaartunik assinik nassiussinikuupput taakkua takoqqaalaariartigit. Aap, assiutaat nuannivipput, qujanarlu nassiussassinnut. Ataasinngorpat tulliani tamassa isiginnaaqqinniarisiuk, unnussiorluarisilu.